Ges i fy magu yn y Mumbles, yn Abertawe, ond dwi bellach yn byw yng Nghaerdydd ar hyn o bryd, ond dwi'n meddwl cyn bo hir byddai'n dychwelyd nôl i Abertawe. Angharad Jenkins. Yr alaw dwi wedi dewis yw diddanwch Gruffydd ap Cynan, a o'n i'n chwarae'r alaw yma un dydd a dim syniad dy fi beth oedd e neu sut o'n i'n gwybod e. A oedd mam yn ystafell drws nesaf, a ddi fel, fel i ti'n gwybod hwnna? O'n i fel, fi ddim yn gwybod, ond beth oedd e, oedd y band Abba-Jabba, oedd mam arfer chwarae mewn, o'n nhw arfer chwarae hwnna, a jyst trwy proses osmosis a bod o gwmpas y gerddoriaeth yma, dwi wedi dysgu e ryw sut, ond dwi byth, nes i byth eistedd lawr a trial dysgu fe. Wel, mae'r alaw yn hyfryd, mae fe'n drist iawn, a dwi'n hoffi alaw yn drist.